Shabbat Shalom, everyone. Wait. We got to mute too. Shabbat Shalom, everyone. Welcome to Congregation Or Tzion. We're delighted to have you with us. It was a cold and blustery day, as Winnie the Pooh would say, but it's getting warm here. We're going to have a very Hamish and warm service. We are using Sidur Lev Shalem for Kabbalat Shabbat, and you will find that prayer book on our website at otaz.org/digital sidurim. otaz.org/digital sidurim. Kabbalat Shabbat. I'd like to start with a meditation. The Torah portion tomorrow morning is Vayachel, and it talks about the portable wilderness sanctuary, which takes shape under the artistic leadership of Bezalel. And the people structure their work on the sanctuary around a weekly day of complete and sacred rest. So here's a meditation about Shabbat rest. The Torah says, on the seventh day there shall be holiness for you, in a day of absolute rest. So breathe in. On the seventh day there shall be holiness for you. Breathe out, in a day of absolute rest. Breathe in. On the seventh day there shall be holiness for you. Breathe out, in a day of absolute rest. Breathe in. On the seventh day there shall be holiness for you. Breathe out, in a day of absolute rest. May you find a sacred rhythm in your life, a habit of punctuating your days of work with a seventh day of absolute rest. And may the gift of rest bless you with awareness of what is really important to you. Shabbat Shalom. Page 5, Shalom Aleichem. Ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la. Shalom Aleichem, Malachei Hasharein, Malachei Elyon. Mi melech malchei hamlachim hakadosh baruch hu. Shalom aleichem malachei hasharein malachei elyon. Mi melech malchei hamlachim hakadosh baruch hu. Boachem l'shalom malachei hashalom malachei elyon. Mi melech malchei hamlachim hakadosh baruch hu. Shalom aleichem, malachei hasharein, malachei elyon. Mi melech malchei hamlachim, hakadosh baruch hu. Baruchuni l'shalom, malachei hashalom, malachei elyon. Mi melech malchei hamlachim, hakadosh baruch hu. Shalom aleichem, malachei hasharein, malachei elyon. Mi melech malchei hamlachim hakadosh baruch hu. Zeitchem l'shalom malachei hashalom malachei elyon. Mi melech malchei hamlachim hakadosh baruch hu. Shalom aleichem malachei hasharein malachei elyon. Mi melech malchei hamlachim hakadosh baruch hu. Ya na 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 na, ya na na, ya na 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 na, ya na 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 na, ya na na, ya na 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 na. Page 10, Yedid Nefesh.
ידיד נפש אב הרחמן משוך עבדך אל רצונה ירוץ עבדך כמו איה ישתחווה אל מול הדרה כי אליו לו ידידותה מנופצו בכל טעם אדוני זיו העולם נפשי חולת אהבתה אנה אל נא לפנה לה בהראות לה נועם זיווה אז תתחזק ותתרפא והייתה לה שפחת עולם יננאי נאי נאי ינאי נאי נאי ינאי נאי ינאי נאי ינאי נאי נאי ינאי נאי נאי ינאי נאי נאי ינאי נאי ינאי נאי ינאי נאי נאי ינאי נאי נאי ינאי נאי נאי ינאי נאי ינאי נאי ינאי נאי נאי ינאי נאי נאי ינאי נאי נאי ינאי נאי ינאי נאי נאי Page 11. לכו נרננה לאדוני נריע לצור אישנו נקדמה פניו בתודה בזמירו נריע לו כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים אשר בידו מקנה הארץ ותועפות הרים לו אשר לא היה והוא עשהו ביבשת ידיו יצרו בוא נשתחווה ונכרעה נברכה לבני אדוני עושנו כי הוא אלוהינו ואנחנו עמד איתו וצאן ידו היום 40 שנה אקוט בדור ואומרם טועה לבבם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ואפי אם יבואון אל ישועתי. Page 13, sing to Adonai a new song. שירו לאדוני, שירו שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני, שירו שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני, בסרו מיום ליום ישועתו שירו לאדוני שירו שיר חדש שירו לאדוני כל הארץ שירו לאדוני שירו שיר חדש שירו לאדוני כל הארץ ספרו בגויים כבודו בכל העמים נפלאותיו כי גדול אדוני מהולל מאוד עוד והדר לפניו זאת תפארת לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. Page 15. אדוני מלאכת
תגל הארץ ישמחו איים רבים, ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כיסאו. אש לפניו תלך ותלך סביב שריו. אור זרוע לצדיק וישרה לב שמחה. אור זרוע לצדיק וישרה לב שמחה. אור זרוע לצדיק וישרה לב שמחה. וישרה לב שמחה. אור זרוע לצדיק וישרה לב שמחה. וישרה לב שמחה. אור זרוע לצדיק וישרה לב שמחה. אור זרוע לצדיק וישרה לב שמחה. אור זרוע לצדיק וישרה לב שמחה. וישרה לב שמחה. אור זרוע לצדיק וישרה לב שמחה. וישרה לב שמחה. שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלא דעשה הושיע לו עזרא קודשו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושביה, נהרות ימחו כף, יחד הרים ירננו, לפני אדוני קיווה, לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במשענים. Page 19. אדוני מלך יתגזו עמים, יושב קרובים תנו את הארץ, אדוני בציון גדול, ורם הוא על כל העמים. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו.
Page 21. Yai nai nai havul Adonai bnei Elim havul Adonai kavod vaoz havul Adonai kevod shemo hishtachavul Adonai b'hadrat kodesh kol Adonai al hamayim el hakavod hinim Adonai al mayim rabim kol Adonai b'koach yain nai nai kol Adonai behadar kol Adonai shovei azim vayeshaver Adonai et arze halvanon Vayarkidem kemo egel Levanon V'siryam kemo v'ne'emim kol Adonai Chotzev lahavot eish kol Adonai Yachil midbar nai Yachil Adonai midbar kadesh kol Adonai yechol el hayalot vayechesov ye'arod uvhechalo kulo omer kavod Adonai lamabul yashav vayeshev Adonai melech leolam Adonai oz le'amo yiten Adonai yevarech et amo v'shalom. We greet Shabbat with Lecha Dodi, page 23. That's a good one. Lecha lecha dodi, likrat kala, penei Shabbat nekabela. Lecha lecha dodi, likrat kala, penei Shabbat nekabela. La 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 lecha dodi, likrat kala, penei Shabbat nekabela. Lecha dodi, likrat kala, penei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor b'diburecha Hishmiyanu el hamyuchad Adonai echad u'shemo echad L'shem ultiferet v'liti la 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 lecha dodi Likrat kala penei Shabbat nekabela Lecha dodi Likrat kala penei Shabbat nekabela Likrat Shabbat lechu v'nelcha Ki hi mekor ha'bracha Merosh mikedem nesucha Sof ma'aseh v'machshava tchila la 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 lecha dodi Likrat kala penei Shabbat nekabela Lecha dodi Likrat kala penei Shabbat nekabela Mikdash melech ir melucha Kumitzi mitoch ha'hafecha Rav lach shevet b'mekavacha Vehu yachamo alayich chemla Lecha dodi Likrat kala penei Shabbat nekabela Lecha dodi Likrat kala penei Shabbat nekabela Yamin u'smol tifrotzi Ve'et Adonai ta'aritzi Al yad ish ben partzi V'nismecha v'nagi la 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 lecha dodi Likrat kala penei Shabbat nekabela Lecha dodi Likrat kala penei Shabbat nekabela Boi v'shalom ateret bala Gam besimcha uv'tzola Toch emunei am segula
Lecha lecha dodi, likrat likrat kala, pene Shabbat nekavela. Lecha lecha dodi, likrat likrat kala, pene Shabbat nekavela. Page 26, we comfort the mourners with the traditional phrase, Hamachom yenachem etchem betok she'ar avilei Tzion v'Yerushalayim. May the divine comfort you along with all the other mourners of Zion and Jerusalem. Page 27, the psalm says, Tov le'odot l'Adonai. It's good to give thanks to God. Let's count our blessings. Let's think of all the good things that happened to us this past week. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. צדיק תמר יפרח, כארז בלבנון ישגה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו, עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי, ולא עוולת בו. מקולות מים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים. Page 30, we invite the mourners and those observing the art site to rise for Kaddish. Yit Gadol v'Yit Kadash Shemei Rabbah. Be'alma divara kirute v'yamlich malchute. V'chayechon u'v'yomechon u'v'chaye dechol Beit Yisrael. Ba'agala u'v'zman kariv. V'imru. Amen. Yehei Shmei Rabbah mevarach le'olam almei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yithadar v'yitalev v'yithalal. Shemei dekutsha brichu. Le'ela min kol berchata v'shirata. Tushbechata v'nechemata. Damiran bi'alma v'imru. Amen. Yehei shalom rabbah min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael. V'imru. Amen. Oseh shalom b'mromav, hu yaseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael, v'imru. Amen. Shabbat shalom. As we did last week, I want to talk about the Seder. We're getting ready for the Seder. I'm teaching an adult ed class right now that we titled A Rabbi Reads the New Testament. And this week we're going to talk about Jewish and Christian understandings of the Mashiach, the Messiah. And I want to point out tonight that there are some messianic moments in the Seder. The first one comes at Yachatz, the breaking of the matzah.
Remember, there are 3 matzot that are required on the Seder plate. And we take the middle matzah and we break it, and we hide a piece away for afikomen. There is no blessing said over the broken matzah. And there is also no blessing said when we eat the afikomen. And perhaps we should ponder this. What does it mean? Certainly today, after a year of COVID-19, after all the death and after all of the isolation, the broken matzah represents the brokenness that we feel. We all feel it. And at the same time, we have to remember that there are many people even more broken than we are. Rabbi Harold Schulweis once pointed out that there is something secret in the afikomen. The afikomen is not just for children. When we break the middle matzah, we break it into a large piece and a small piece. And the larger piece is the afikomen. And Rabbi Schulweis suggested that means the best is yet to come. We save the best, we save the bigger piece for the end of the meal. And Rabbi Schulweis wrote the following: our ancestors broke the matzah hidden between the 2 whole matzot, anticipated its recovery, and eating it affirmed their belief in the Pesach of the future. The hidden matzah is the greater part. The promise of the future is greater than the achievements of the past. It is no game to keep the child awake, this secret. It is the vision of messianic times toward which we live and struggle. Rouse the child from his slumber. Without his find, the Seder cannot be completed. And I think that's a beautiful thought. Well, here's another messianic moment at the Seder. It's Maaseh b'Rabbi Eliezer. It happened once on Pesach that Rabbi Eliezer, Rabbi Yehoshua, Rabbi Elazar ben Azariah, Rabbi Akiva, and Rabbi Tarfon were reclining in Bnei Brak, and were telling the story of the Exodus from Egypt that whole night until their students came and said to them, the time of reciting the morning Shema has arrived. What does this mean? The morning Shema represents the dawn of redemption. The Roman oppression was unbearable. Rabbi Akiva thought that Bar Kokhba was the Messiah. He thought Bar Kokhba would save the people from Roman oppression. Of course, he was wrong about that. He was wrong, and many thousands of Jews died struggling against the Romans. But maybe this is a story about the power of hope. We should not be afraid to try new things, even if we might fail. We need to take a chance, even though we might fail. To try is itself a kind of redemption.
We can't be afraid all the time. We have to step forward. So that too is a messianic moment in the Seder. And here's a third messianic moment. It comes at Barech. We open the door for Elijah, Eliyahu Hanavi. Who is Elijah? He is a unique figure. There are many, many stories about him. He is a fighter against injustice and oppression. He is the forerunner of the Messiah, the forerunner of the Messianic age. And that is why we open the door for him, because we are hoping that things will get better, much better. Let me read you a meditation by Rabbi Naomi Levy that is geared to the smaller Seders at home that we will have this year, just like last year. She writes, "The only guest we can safely invite into our homes tonight is Elijah. Elijah the prophet is the one who will herald in the Messiah. Our tradition offers us many visions of what Messianic days will look like. Some say it will be a time of supernatural events and miracles. But the Haftarah we recite just before Pesach describes the great gift Elijah will bring this way. And he will restore the hearts of parents to their children and the hearts of children to their parents. Restoring love is the greatest miracle of all. It is a messianic dream. Elijah comes to every bris and baby naming to teach us the same lesson, that every single soul has a sacred role to play in the healing of hearts across this world. Let that healing begin tonight in my house. Come, Elijah, bless us, our hearts, with love and forgiveness. Come, Elijah. Now more than ever, we are aware of how precious life is and how fragile. Come, Elijah, enter this home, enter every home, and drink from your honored cup. Redeem us, Elijah, free us from resentments. Heal us from anger. Bring an end to all war and bloodshed. Let a new time of healing begin tonight. Welcome, Elijah. Pull up a chair. We need you tonight more than ever. Come now, Elijah. Heal our world. Amen. We take up our prayer books once again, page 39. I invite you to rise if you are able for Baruch Hu. Baruch hu et Adonai hamevorach. Baruch Adonai hamevorach leolam vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bivaro mari varavim b'chokhmah poteach she'arim. Uma'avir yom umevi laila, umavdil ben yom uven laila. Adonai tzvaot shemo, el chai v'kayam. Tamidim lo chaleinu leolam vaed. Baruch atah Adonai, hama'ari varavim.
אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו לאורך ימינו, ובהם נגע יומם ולילה, נגע יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה עם שמות. ויאמר אדוני אל משה לאמור. אדוני אלוהיכם אמת ואמונה. Page 43. קיים עלינו, כי אדוני אלוהינו זולתו, אנחנו ישראל עמו. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל, לכענו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלך, נורא תהילות אוסף אלך. Won't you sing with me the song of freedom? It's all I ever had. Redemption song, redemption song. Malchutecha nahu vanecha, bokeh
hayam lifnei Moshe uMiriam. Ze'eli anu ve'amru Adonai lo le'olam va'ed. Won't you sing with me the song of freedom? It's all I ever had. Redemption song, redemption song, redemption song. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. On page 45, let's read together in the English. Peace in the night. Allow us, Adonai, our God, to sleep peacefully. Awaken us to life, O Sovereign. Spread over us your canopy of peace. Restore us with your good counsel, and save us for the sake of your name. Shield us. Remove from us enemies, pestilence, sword, starvation, and sorrow. Remove the evil forces that surround us. Shelter us in the shadow of your wings, for you, God, watch over and deliver us. And you, God, are sovereign, merciful, and compassionate. Ensure our going and coming for life and peace, now and forever. May you spread over us your canopy of peace. Baruch atah Adonai, who spreads the canopy of peace over us, over all the people Israel, and over Jerusalem. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Page 46, you may rise if you are able. ושמנו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש, וביום השביעי שבת ויהי נפש. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעולמי יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תאמירה בעלמא ואמרו Amen. The Whispered Amidah, pages 47 through 52.
ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הנורא העליון, קונה שמיים בארץ, מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו. כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, להון הברכות. אל ההודאות, אדון אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעמדו שני עונג, זכר למעשה, למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך. שבנו מטובך, ושמחנו בישועתך. וטהר ליבנו לעבדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו, באהבה וברצון שבת קודשך, וינוחו וישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בהמה דברה קדותי וימליך מלכותי בחיי חונן ומכונן וחיי לכל בית ישראל, בגלה בזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם עולם בהמה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי קודשה. בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה, תמירן בימיו אמרו
Amen. Titkabal soton ba'uta de Israel kodam avuhon de bishmaya vimru. Amen. Yehesh lamaraba min shemaya v'chaim aleinu v'al ko Yisrael v'yimeru. Amen. Oseh shalom bimromav. Hu yaseh shalom aleinu v'al ko Yisrael v'al ko yoshvei tevel vimru. Amen. Our thoughts turn to those in need of healing. The cantor is going to sing the beautiful Debbie Friedman Misha Berach prayer. Misha Berach Avoteinu Mekor HaBracha Leimotenu. May the source of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Mishe Berach Imotenu Mekor HaBracha Lavotenu. Bless those in need of healing with refuah shalema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. Page 56, we rise in body or in spirit for Aleinu. Aleinu l'shabeach la'adon hakol, latet gidula liyotzeh breshit, shelo asanu kigoye ha'aratzot, velo samanu k'mishpechot ha'adama, shelo sam chelkenu kahem, vegor aleinu kechol hamonam, v'anachnu kor'im, umishtachavim umodim, Lifnei melech malchei hamlachim hakadosh baruch hu. Yanai nai yanai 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 nai vehashevota el levavecha ki Adonai hu ha-Elohim. Yanai nai nai yanai nai yanai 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 nai v'nemar v'haya Adonai lemelech al kol haaretz bayom hahu Yihyeh Adonai echad u'shemo echad. May be seated. This week we mark the following yahrzeits. We remember Anshel Jacoby, the father of Marilyn Green. Jane Siegel, mother of Gail Emmon. Rose Morrison, mother of Joan Sheff. William Fern, father of Howard Fern. Jeanette Schlosser, mother of Stephen Schlosser. Joni Cohen, mother of Alana Cutts. Wolf Cantor, father of Lena Zell, grandfather of Stephen Zell. Abe Minkoff, father-in-law of Andy Minkoff. Ira Reingold, husband of Judith Reingold. Kurt Singer, father of Doronit Roth. Louis Resnick, father of Richard Resnick. Martin Clapman, grandfather of Jeffrey Hers. Stuart Teisch, father of Jessica Sharkey.
Sylvia Kane, mother of Jeffrey Kane. Anthony Halperin, nephew of Francine and Jeremy Weingast. And Jack Graub, grandfather of Paula Rafal. Please add your own names silently. We invite the mourners and those observing the yahrzeit of a loved one to rise for Kaddish, page 58. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. Be'alma divaraku te v'yamlich malchute. V'chayechon u'v'yomechon u'v'chaye d'chol Beit Yisrael. Ba'agala u'vizman kariv. V'imru. Amen. Yehei shmei Rabbah mivarach le'olam l'almei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yipar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitalev v'yithalal. Shemei kudsha brichu. Le'ela min kol berchata v'shirata. Tushbachata v'nechemata. Da'amiran bi'alma v'imru. Amen. Yehei shalom Rabbah min Shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael. V'imru. Amen. Oseh shalom b'mromav. Hu yaseh shalom. Aleinu v'al kol Yisrael. V'imru. Amen. May the source of peace send comfort to those in mourning, and let us say, Amen. It's my pleasure to call upon Gail Nokomovitz, who is going to make some announcements. Shabbat Shalom. Thank you, Rabbi Klatzker and Cantor Rubenstein, for leading us in the beautiful services tonight. Thank you, Tricia Baran, for your technical assistance. If you have an upcoming birthday or anniversary and would like to receive a special blessing on Zoom during Shabbat services, please contact the synagogue office. So PJ Martini night last weekend was a tremendous success. Thank you so much to our 67 event sponsors and our fabulous event co-chairs, Michelle Adler and Aaron Cyril Proud. We very much look forward to being in person for this event next year. There are still a few silent auction items left that have been turned into instant buys. Check out the e-bulletin, which has login information for the auction. There's a number of upcoming events. Check the weekly e-bulletin, but here are some. Want to make sure your Seder isn't as flat as matzah? Women's League of Congregation or Tzion is inviting the entire congregation to join Rabbi Klatzker and Cantor Rubenstein at 12 o'clock on Sunday, March 14th for some tips, tricks, and music to vitalize your Seder. RSVP on the Congregation or Tzion website for access to more information. The Passover inspiration continues at 1 o'clock with a Passover cooking class for the whole congregation, led by Michael Press. Wilcott, the Social Action Committee, and the Religious School are asking for your support of the annual Valley-wide Passover food drive, organized by the Bureau of Jewish Education. Please help by either bringing food donations to the JCC or sending a check to BJE. There will be food bins in the JCC for both Passover food and any chametz you would like to donate to local food banks. To allow time for shopping for perishables and distribution of the food, please make your donations at the JCC by March 18th. Save the date, virtual second night Passover Seder with our clergy on Sunday, March 28th at 5:30 p.m. Visit otaz.org/Seder to learn more. Join Rabbi Aviva Funke for Youth Shabbat services on March 20th. Kavana Kids for kindergarten through second graders will take place from 9:30 to 10 a.m.
And junior congregation for 3rd through 6th graders will take place from 10:15 to 11 a.m. Join the Zoom at otaz.org/youth. Please check our website and weekly e-bulletin for important information on services and virtual program details. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Thank you. Let's sing Yigdal, page 62. Yigdal Elohim chai v'yishtabach nimsa v'yenet el mitziuto echad v'yen yachid keyichudo nelam v'gam en sof le'achduto ein lo demuta guf ve'eino guf lo na'adoch elav kedushato kadmon lechol davar asher nivra rishon v'yen reshit le'reshito Hino Adon Olam Bechol Notzar Yoreh Gedulato Umalchuto Shefa Nevuato Netano El Anshe Segulato V'tifarto Lo Kam B'Yisrael Kemo Shehod Navi Umabit Et Tmunato Torat Met Natan Le'amoel Al Yad Nevi'o Ne'eman Beito Lo yachalif ha'el ve'lo yamir dato le'olamim lezulato tzofeh v'yodea setarenu mabit l'sof davar v'kadmato gomel le'ish chesed kemifalo noten l'rashara kerishato yishlach l'ketz yamin meshichenu livdot mechake ketz yeshuato Meitim Yechayel Verov Chasto Baruch Adei Shem Tehilato Meitim Yechayel Verov Chasto Baruch Adei Shem Tehilato. Page 55, Ketters. Oh, silly Dana. I closed my book. 55. I'm sure I'll be fine. I've done it before. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho b'ahava uvratzon hinchilanu zikaron lema'aseh v'reishit Ki hu yom techila lemikrae kodesh zecher litziat Mitzrayim ki vanu v'acharta ve'otanu kidashta mikol hamim v'shabbat kodshecha be'ahava uvratzon Hinchaltanu Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat. L'chaim, everyone. And with that, we say Shabbat Shalom. We'll see you tomorrow at 9:30. Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, umevorach. Shabbat Shalom, hey, Shabbat Shalom, hey, Shabbat Shalom, umevorach. Bim bam, bim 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 bam, bim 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 bim, biddy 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 bim bam, bim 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 bam. Bim, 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 bam. Shabbat Shalom, hey, Shabbat Shalom, hey, Shabbat Shalom, umevorach. Shabbat Shalom, hey, Shabbat Shalom, hey, Shabbat Shalom, umevorach.